Naimbag nga rabi tayo, gagayem kay kakabsat. Kumay kaming idanon, itinabarang nga pangablaaw ni kada kayo. Nang nangruna ta, nang rugi tayo manan kakabsat, iti nasantuan nga oras, iti aldaw panaginan na. Kaya kumay kaming rod na kayat mi nga awatin yung kakabsat, iti pamindisyon ni Apo Diyos, nang nangruna kada ito yun na panangkita yung iti panagdaydayaw kaya panagina na tayo malipod kada iti na itrabakuan tayo ng kakabsat iti namanawas. Dawatek na agkararan tayo ng kakabsat. Manakabali namin nga Diyos, may kami ken kaitata tayo namanawas. Agyaman kami ama, agsipod ta inya sideg na kami manen, iti maysa nga lawas, nga asidegen kadayjay ayay na Jesus. Agyaman kami ama, tamalagit ni, nagipikinainbag mo kada kami, kadigito'y kinang nataw, agraman lutin o Diyos, kadigito'y naglabas ng nataw, panagyan. Kitagyaman kami ama, tainig ka na kami manen itong gaway, at magkakadwa kami. Ngayon kam ripaswen, iti inadal mo Diyos, ngayon ted mo nga leksyon kada eskwela sa batina, kada itinawas. Dawatin niya amang ikan na kami, iti panakaawat. Ikan na kami, iti nalawag na panagpampanunot, ken urayin pa yung Diyos, iti panagdesisyon. Nadigito'y nga kinapudno nga ingkam adal, ket isu daw Diyos, iting kamat awaten. Tapno sa rin ni nagpaay ipakayayawang tinapatay ka natin. Nang namuna o Diyos kaday ipanggap iti leksyon ng endet mo patakan. Nga dadigiti anak mo nga kayat mo nga kayiman ni tapno may esdeg ni isu daw Diyos iti saakan iti cross na po na Jesus. Agyaman kami ama iti panangingin mo kadi iti makararat mo. Itinaganap mo ni Jesus na Adda tayong kakabsat iti lesson number 12. Kada ito'y lesson tayo kakabsat, kada ito'y na quarter. Nakapimpintas, making friends for God and sharing the joy of God's vision kakabsat. Kada ito'y nga naglabasen na leksyon tayo. Kayat ko kakabsat nga ipalagip, iti panang ripaso tayo. Nga ni Apo Diyos kayat nang maamuan tayo, agbalinbutin ang kapadasan tayo kakabsat. Dajay kinaragsak iti langit, nga uray adda iti may salaeng, nga managbasol nga agbabawi nga agsubli ng Apo Diyos. Kas dayjay anak anayaw awan. Idin nga nagsubli kakabsat, iti kunana ni Apo Jesus, adda iti ragsak iti langit. Ti ama, uray paydig iti angheles, agragsak da, agsipod ta da iti maysa, ama nagbasol anay salakan. Daytoy kakabsat iti sentro, bugas daytoy inadadal tayo niya. Nga apan tayo makigayem, kadagitiyay namnamaan tayo nga anak ni Apo Diyos. Dagitiyay nga karnero ni Apo Jesus nga dapay kabsat iti sabali a pagtaraknan. Dagitiyay ket gayemen tayo, tapno mayasidag tayo isuda ken ni Apo Jesus. Dati kunana ni Apo Jesus, ket addantun iti maymaysa nga arban, ket addantun iti maymaysa nga pastor. Ni Apo Jesus isu tinembaga pastor tayo. Datayo agraman kuma digiti gayeban tayo kakabsat. Datayo digiti agbalin nga maymaysa nga arban. Nakita kakabsat nga kadigito'y naglabasan nga sangapulo ket maysa iraman kun itata sangapulo ket dua nga lessons. Biningay ko kakabsat iti tallo nga grupo laeng kakabsat.
Umuna, nakita kakabsat nga adda iti talo nga inted ni Apo Diyos kadagitoy nga eleksyon tayo. Anya di mo nang inted na. Ni Apo Diyos inted na kakabsat dagiti mensahero na. God gave His messengers. Kunana ni Apo Jesus kini Simon, Pedro, kini Andres, idi nga dada kakabsat nagkalkala. Surutin da kat aramidin kayto nga agkalap kadagiti tattao. God gave us His messengers. Iti may kadwa kakabsat ang nakita dito, God gave us the method. Kalpasan kakabsat nga inawat tayo. Dahil panangayab ni Apo Diyos kada tayo. Taday tayon digiti ibaon na, dahil leksyon tayo kabsat, insuro na tayo met. No kasano dahil pamayan tayo. Kat namuan tayo nga there is a winning formula nga isunala ang kabsat dahil panang sur tayo. Dahil wagas iti panagtrabaho ni Apo Jesus. Ta isuna nga rod iti imay nga example tayo. Anyo iti kunanda dyan na naglabas nga leksyon tayo kapsat. Christ's method alone will bring us success. Anyo iti naramid ni Apo Jesus kapsat. He mingled. He ministered to their needs. He won their confidence. Then He bade them follow me. Dagitoy kakabsat nga steps kada ito'y Christ-like method nga isuti inted ni Apo Diyos kada tayo kapsat, da tayo meten iti mangusar. Kat na amuan tayo pa'y nga nasursuruan tayo kapsat nga mangited da personal testimony tayo. And that personal testimony must be centered on Jesus. At iti padamag ko kapsat. Idi Domingo, ket adda digitay grupo nga binukal kakabsat dagiti agtutubo. And I joined their group. Ni Aris Ildefonso, isunay tinang itinagan da ito nga grupo kapsat. The name of the group is Bikers for Christ. NET. NET is Northeast Tarlac District. Actually, it should be Eastern Tarlac District. Ngam agsipod tani Brother Aris kakabsat ket taga Nampikwan, and he is a member of Nueva Vizcaya District. Nagbalin kakabsat nga duwa nga district daytoy. So, nabukal daytoy. And last Sunday, ada na bang kami nagbike kakabsat with one ultimate mission akayat ming papan. Mapan kami ijay balay, iti familia ni Elder Quirino Gragasin, ijay Sapang, Moncada, Tarlac. Nagapuak ito'y sulipa kapsat, napanak ijay Carino. From Carino, panikin, kakadua kami kakapsat. Ket, nagbisikleta kami from Paniki, Labsan Mitiil, Moncada, nakadanon kami di Sapang. The family of Brother Quirino were waiting for us. Di kami nga nag-breakfast. And then, kunak, Brother Quirino, kaano iti papanyo di Canada. Tada di baruda kabsat, di Joel na di Canada, alalain na di kitinaganap. Ket kunana pastor dinla mo kunana tawa. Ampay nga kompleto ti papeles ni ket nang nangruna tiyempo met daytoy COVID-19. Tinbaga kanya na Romans 8:28. For all things work together for good to them that love God.
Then we made an appointment. Ket ko namin, iti kabitan, Brother Quirino, agkikita tayo ton, akas pamilya ni Apo Diyos, itabalay na iti sa pamilya. And the family consented. Idin nga, agbibisikleta kami kamsat. Ni Elder Manny nga, di Rumbawa, isunti kang kanan nga makikadkaduhan niya. Because actually, I am the oldest in the group. Halos agtutubo amin dito, I am the oldest in the group. And they call me their pastor, they call me their advisor. Una na, ninong idi Kalman, that was last Sabbath. Dagitay interest tayong bisbisitain mi. Ket inikal mi suda iti gundaway nga mangited iti testimony. And we followed the Ephesians chapter 2. The inyadal mo iti Friday night kunana ni Elder Manny. Ket may sa kadigitoy nga interest tayo isuti inayaban mi ket isto. Imbaga na, noon niya iti panagbiag na, sabay na nga namamuan ni Apo Jesus ken iti Seventh-day Adventist. Ket imbaga na met, noon niya iti rikrik na, idinamuan na ni Apo Jesus ken iti Seventh-day Adventist. Kunana kano dito yung balasan kausan. Ang saya-saya namin nung nakilala namin si Jesus dito sa Seventh-day Adventist. Kunana kano. Ang aming hiling laang ay day tidawat nilaeng kunana into ka din ano agbautisar kami ket awatin da kami meten akamkamon dayto ng iglesia. And I told Brother Manny ni Apo Diyos iti manay. Insuro na tayo ni Apo Diyos iti method nga kasalumit iti panangited tayo iti personal testimony tayo nga dayto nga balasang saan pa nga member iti church. She learned already to give her personal testimony. Iti number 3 kabsat, God gave us the message. Datayo, dagiti messenger, inted na, dagiti method, surutin tayo ni Apo Jesus. Itatan, inted na matin kadatayo, dagiti ipadamag tayo kakabsat. A messenger must have the message. Isu nga iti paulo iti adalin tayo kabsat, a message worth sharing. Iti paset a mayulo ket masarakan iti Revelation 14 verse 6 and 7. Then I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach to those who dwell on the earth, to every nation, tribe, tongue, and people, saying with a loud voice, fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment has come. And worship Him who made heaven and earth, the sea, and the springs of water. Iti adalin tayo kakabsat, ket agsentro tayo iti Revelation nang nangruna iti chapter 14 kakabsat. Ngem adda iti balakad ni Pedro kakabsat nga kayat tayo nga agbalinmet a balakad nga agpaay kada tayo. Basaen tayo kakabsat iti 2 Peter chapter 1 verse 12. Therefore I will not be negligent to remind you always these things, that though you know them and are established in the present truth. Anya itimbagana ni Apo Diyos kabsat, idi inusar na ni Pedro, unana, nga datayon ket natibker kayon, unana ni Pedro, iti naawat iyo akinapudno. We must be very strong. We must be firmly established kadagitoy akinapudno kakabsat. Isu nga iti adalin tayo daytoy kinapudno nga kayat ni Apo Dios nga digiti mensahero na, especially the Seventh-day Adventist Church,
ket maamuan tayo kakabsat. Intay nga rod adalan, dagitoy akinapudno. Dagitoy akinapudno kabsat are found in the verses, iti Revelation 14 verses 6 to 12. Basaan tayo sa tayo ilawlawag kakabsat nga saggay sa dayto. Then I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach to those who dwell on the earth, to every nation, tongue, and people, saying with a loud voice, Fear God and give glory to him, for the hour of his judgment has come, and worship him who made heaven and earth, the sea, and the springs of water. And another angel followed, saying, Babylon is fallen, the great city, because she has made all nations drink of the wine of her fornication. Then the third angel followed them, saying with a loud voice, If anyone worship the beast and his image, and receives his mark on his forehead or on his hand, he himself shall also drink of the wine of the wrath of God, which is poured out full strength in the cup of his indignation, and he shall be tormented with fire and brimstone in the presence of the angels and in the presence of the Lamb. And the smoke of their torments ascend forever and ever, and they have no rest day and night, who worship the beast and his image, and whosoever receives the mark of his name. Verse 12. Here is the patience of the saints. Here are those who keep the commandments of God in the faith of Jesus. Denggan nyo kakabsat iti inbaga ni Sister Ellen White iti Evangelism page 119 and 120. In a special sense, Seventh-day Adventists have been set in the word as watchmen and light bearers. To them has been entrusted the last warning for a perishing word. To them is shining wonderfully the light from the word of God. They had been given a work of the most solemn import, the proclamation of the first, second, and third angels' messages. There is no other work of so great importance. They are to follow with nothing else to absorb their attention. Anya itinbaga ni ti adipen ni Apo Diyos kakabsat. Ni Apo Diyos inbaga na through Ellen White, nga pinili ni Apo Diyos, sino pinila na? The Seventh-day Adventist Church. Anya iti inaramid na kabsat, nga agbalin tayo nga watchmen ken light bearers. Amo yung watchmen? Dahil yung watchmen kabsat agbambantay, dahil yung ato iti torik, kitain na iti mapaspasamak. Ket ibagana kadagiti tattao no adda iti didigra, adda digiti dumardarok akabusor, ilaaw na kakabsat. It is warning digiti tattao nga adda ti umay adakkel nga didigra. Light bearers. Unana ni Apo Jesus, da kayo ti silaw ti lubong, we are light bearers. Igam tayo kakabsat iti sao ni Apo Diyos.
Ket apan tayo, tadayjay nga sao ni Apo Diyos kunana ni David, ti saom Apo isu ti silaw. Ket intunno apan tayo ibaga kakabsat daytoy, ni Apo Diyos to iti makikadwa kadatay. Inpabuyan ni Apo Diyos kakabsat, nga daytoy ket maysa nga magbaga. It is a warning for a perishing world. Nubasahan tayo iti paset iti leksyon tayo kabsat, umay dadya panagani. Inpakita na kendi John, at dadya kabsat natadem adakkel akumpay, a shekel. Umuna itanyin na dadya trigo tanulooman. Mikadwa iti anyin na may dagijay ubas. Tanaloom damatan. Dagijay trigo kabsat itakdiran na dagiti anak ni Apo Diyos nga niya di naibasa. Here are the patience of the saints. Ti aramid digitoy kakabsat nga anak ni Apo Diyos. Babaen iti parabor ni Apo Diyos. They keep the commandments of God. Babaen kaday pamati ni Apo Jesus. Dagijay met kakabsat nga naluom nga ubas intun no ma-harvest damit. Iti kunana ni Apo Diyos mabadde-baddekanda, mapespesda. Why? The grapes represents the wicked. Dagijay ang managbakbasol nga saan ang may salakan kapsan. Isung adda iti dakkel nga responsibilidad tayo kakabsan. Sublin tayo, dagito'y talong anghel. Tayo tinbagana ni Ellen White, niya, kunanad ni Ellen White kakabsat, they had been given a work of the most solemn import. Sino day today? Da tayo, a member, it is Seventh-day Adventist Church. Sana inbaga kakabsat, the proclamation of the first, the second, and the third angel's messages. Apantay nga rod, kadagitoy nga messages, digiti talo nga anghel. The first angel, iti message na kabsat, ket maipanggap iti panagdayaw kini Apo Diyos laan. Worship God. Anya ti kunana, nga isuna iti nangaramid iti amin nga adda. Inaramid na iti langit, inaramid na ti daga, inaramid na iti danom, kendi iti baybay, kendi iti bug iti dandan. Everything that has been created, God, the Creator, isulaeng iti masapol nga madaydayo. Apay nga inbaga, daytoy kakabsat, iti umunang nga anghel. When ta adda dagijay nga kayat damutin nga dayawen, saanen nga na Apo Diyos? Dayawen dan, digiti tao nga indiklaradan nga dagitoy ket santo. Dayawen dan kakabsat, dayjay inparit ni Apo Diyos nga saan tayo nga pagdayawan ken pagrukbaban. Kunana ni Apo Diyos, iti sangapulo nga bilin, di ka mangaramid iti kinitikitan aladawan. Daytoy akabusor ni Apo Diyos. Insuro na digitoy nga tattao kabsat, nga agdaydayo da, kadagyayan a kinitikitan aladaw. Saanen adayjay Diyos asibigyan. So, umay dayjay panangriing kadagitoy at tao kakabsat. Ipukaw diyo muna ng anghel, dayawen iti Diyos. Iti mikadwa nga anghel kakabsat, iti inlaaw na ti Babylonia ket natnag.
narba. Babylon is fallen. Dahil dakkel a syudad kakabsat taapay. Inaramid na nga digiti amin nga nasnasyon. Imminumda kadayay arak. Iti panakikamalala na. Fornication is, in the other versions, adultery. Kunana kakabsat. Amuyo dayay sao nga adultery. Ada dayay ko na tayo nga adulterated gas. Nagkarga ka umay, dilugan mo kumakit ka sa kulan na premium na pangkay di gasoline station, ibagam ka di gasoline boy. Kamban, itkargam iti premium a gasolina. We had an experience. Dati bisita mi kabsat. Nagawid ni Claire, and we brought Claire to the north. Kadwa kami kada kambal. Manipudar tacho nagpa-norte ka kami. We visited good places, but idada kami jalawag kita at medyo gates itigat kurudo gasolina. Slow. Kat agpapagudpud kami pa'y kapsat. So I decided nga pakarga iti kurudo di San Nicolas, Ilocos Norte. Idi nakargaan ng kapsat from Lawag to Pagudpod. Nariknakon nga sa bali ti Taray dayjay lugar. Nagawid kami, sumaruno na pang kami di 100 Islands, sumaruno na pang kami di Baguio. And it became worse and worse. Dayjay lugan ko this was a Isuzu Sportivo. Nanganisaanan kapsat na mauli normally de Baguio normally. Alay dayjay lalakan. Awan. Ada kami di camp dyan I tried to pump. At least hindi pababa. Nalalaka. Immediately after those experiences, in panko kakabsat, dayjay lugan, ijay Isuzu Center di Urdaneta City. So di tinang irwarak kakabsat, dayjay Sportivo. Dinamag dayjay chief mechanic ko na sir, niya problema. Ibaga, sir ko na ay dahi iti suspicion ko na. Dahi ito'y krudo nga na ikabil. It is adulterated. Anya ti kaya mong sawan ko na. At dahi iti danum na. Kit ramidam iti among nga kaimbagan ko na. So, in lift da kabsat, iti lifter da. Iti siro kinitak, at dati drainage, iti tangki kabsat, iti krudo. So, they unlock, inikat da iti tornilyo na. Iti agubo kakabsat, iti krudo. Makitam latan, nga tumtumpaw, iti danum, nga nailaok, iti krudo. Why? Oil and water doesn't mix. Ngam intun kakabsat iti adulterated nga krudo kit mapan iti makina. The function, di panagtaray di makina, nadadail kakabsat because it is adulterated. Iti bagbaga na kakabsat ni Apo Diyos ditoy, dahil insursuro daytoy a Babylonia. It is adulterated doctrine. Naggapu kakabsat iti kinapudno, wenta, naggapu iti Biblia. Ingga na nga ininutan na nga sinersirkan kakabsat kadag iti sursuro iti tao, we call it now traditions. Kadayjay nga sursuro kakabsat, inpainom na kadag iti amin anastasyon. Ni Apo Diyos ninaganan na daytoy a system. Anay naganan sika? No, it is a system. Iti Babylon kabsat,
naggapu idjay root word iti Biblia from the city of Babel, iti Genesis kakabsat. Malagip yung kalkalpas iti layos. Nagkari ni Apo Diyos. Kunana, saan kuntun nga dadailin iti tao babaen iti layos. Sana inbaga, daytoy iti tulag ko kada kayo. Intun no makakita kayo iti bulalayaw, the rainbow is an eternal covenant sign with God. Kunana may dagito yung atataw, ay saan? Mangpatader tayo kadi iti torre, danunan tayo iti langit. Tanu saan atong palon ni Apo Diyos din bagyan, at least adda makadanon tayo dyan. Babylon, iti tiyempo iti Nebuchadnezzar kabsat, was the center of idolatry, center of sound worship, center of false teaching, in laokdan the immortality of the soul. Kat daytoy present nga Babylon, nga isukabsat inbaga daytoy mikadwang anghel. Babylon is fallen, representaran na iti false system of religion based on human works, man-made traditions, and false doctrines. Isukakabsat nga inlaaw ni Apo Diyos kadagidjay nga anak na nga da ijay Babylon. I like the gospel. Tapay, kunana iti Revelation 18 verse 4. Come out of her, my people. Iti uneg, iti false system, iti sursuro kabsat. Adda dagiti anak ni Apo Diyos. Akas di kunana ni Apo Jesus iti John chapter 10 verse 16. Adda iti sabali a karnero, iti sabali pay a pagtaraknan. Sino iti mangayab kadagiti karnero nga adda iti sabali pagtaraknan? Sino iti mangayab kadagiti tattao ni Apo Dios nga adda pay laeng iti Babylonia? The false system of religion. Dagiti mensahero ni Apo Dios. Sino? Si kakabsat. Siya kakabsat. Datayo iti inayaban ni Apo Diyos. Sakbay amanadaw iti amin. Intayo kakabsat. Pangaasig kung kuna na Apo Diyos. In kayo. The harvest is ready. In kayo. Ilaaw yung tapay tapno sa anda nga mairaman kadagiti sapsaplit nga ibuyat to iti Diyos kadaytoy a Babylon. Anyamit kabsat daytoy may katlo nga anghel. The third angel has a warning of the danger of receiving the mark of the beast and his image. Ni Apo Diyos kakabsat, nang ikabil iti tanda, marka, sinyal na nga mangipakita iti pudno nga kukwana. Iti dana tulag inbagana iti Ezekiel 20. Ket inted ko kadakwada ti al-aldaw ko apanaginan. Nga agbalinto at tanda kanyak ken kadakwada. Anya iti tanda na po Diyos. Iti aldaw apanaginan. He named it my Sabbath. Kukwa ni Apo Diyos. Sana inbaga kakabsat nga dayjay Sabbath nga kukwa ni Apo Diyos is the seventh day of the week. Daytoy met akabusor ni Apo Diyos. Inagana na the beasts in his image. Nang ikabil damit kakabsat iti markada. Ket dayjay nga marka, it is also a day in the week
Among the kakabsat, the true mark of God is the seventh day. The beast and his image nang ikabil damit kakabsat iti markada. And it is not, ulitin kakabsat, it is not the seventh day of the week. No, it is not the seventh day of the week. It is a false day of worship. Tapay, ni Apo Diyos isuti pudno, idi nga tinagikwana, He owns the Sabbath. The seventh day Sabbath, tayin baga na, my Sabbath. Sino man nga mangipatader iti sabali nga aldaw apagdaydayawan. Nga saan nga daytoy maikapito nga aldaw nga kupwa ni Apo Diyos. This day or any day aside from the seventh day is a false day of rest. Isungay ti inbaga na kakabsat. Naglagipin nyo di inbaga na. Dagiti anak ni Apo Diyos. Saan da nga awaten dahi marka. Daytoy nga animal ganti ladawan. And what is that day? Dahi insukat daytoy nga system, daytoy nga religious system, manipod iti aldaw amikapito, which is the seventh day, which is Saturday. Nangaramid kakabsat daytoy religious system in kabil na iti first day, which is Sunday. Ket ammo tayo nga iti kunana ni Apo Diyos nga intun no ibuyaten ni Apo Diyos dahi pungpungtut na nga awan lalaok na kakabsat. Sino pang ibuyatan na? Dahi nga animal, dahi nga ladawan na. Ken amin asinmorot kandanyan. Iti pagpakaasin ni Apo Diyos, kadahi may katlong anghel. In kayo bagaan nyo kunana digiti anak ko di unag ti Babylonia. Nga rumwardan sa bay nga ibuyat ko. Iti pungtut ko tapno handa nga mairaman. Kadaytoy apoy. They will not be tormented with fire and brimstone. Kakabsat ko, this is how serious iti trabaho tayo a mensahero. Kitahin tayo kabsat. Dahi inbagana ni Apo Diyos. Come out of her, my people. Manen, I would like to read from the Counsels for the Church, pages 58 and 59. Another writing from Ellen G. White. She wrote, the three angels of Revelation 14 represent the people who accept the light of God's messages and go forth as His agents to sound the warning throughout the length and breadth of the earth. Christ declares to His follower, you are the light of the world. To every soul that accepts Jesus, the cross of Calvary speaks, behold the worth of the soul. Go ye into the world and preach the gospel to every creature. Sana inayon kaabsat. Nothing is to be permitted to hinder the work. It is the work of all important work. For our time, it is to be far-reaching as eternity. The love that Jesus manifested for the souls of men in the sacrifice which He made for their redemption will actuate all His followers.
Christ accepts, oh so gladly, every human agency that is surrendered to Him. He brings the human into union with the divine, that He may communicate the Word, the mysteries of the incarnate love. Talk it, pray it, sing it, fill the Word with the message of His truth, and keep pressing on into the regions beyond. Anya itinadal tayo kabsat. Ni Apo Diyos nangited iti messengers na. Siya pensika. His church is His messenger. Whatever you are holding in the church, as a layman, apadak ka kabsat. A lay member as a kapadak. Wenno digiti papastor tayo, wenno digiti pangpangulo tayo, let us focus on the vision. Iti kunana ni Apo Diyos, awan kuma iti mangikat kada tayo kada vision inted na. Sana tayo insuro ni Apo Diyos, surutin tayo kabsat ni Apo Jesus, kini Apo Jesus na. Kititatan inted nan, dito mensahe. Oh, I love this message. Tapay, it is a message of love. It is the everlasting gospel na kayat ni Apo Diyos, iti panangisalakan na. Kadagit amin na. Ni Shane kakabsat, a series ng kanta, labay kada tayo kanapay ka na Apo Diyos. Ket numalpas, agkararag tayo kakabsat. We pray for blessings, we pray for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering, and all the while you hear each spoken need. Yet love us way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. We cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love, and as if every promise from your word is not enough. And all the while you hear each desperate plea, and long that we'd have faith to believe. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? And what if trials of this life are your mercies in disguise?
Thank you very much, Shane. Ang kararating. Agyaman kami, Ama, kada ito leksyon ng internet. Agyaman kami ta pinili na kami, nga da kami Diyos nagiti messengers of hope, messengers of your love. Nga ibaon mo, o Diyos, kadagiti amin matatao. Umuna kadagiti kapamilyami, kadagiti kakabagyan mi, kadagiti karubami, kadagiti gagayem mi. Sa kaming tunungan, Diyos, kumatay. Tulungan na kami, Ama. Kam kanayon mi kuma nga pampanunutin. Nga iti tiyempo ket umasidegen ket umayen ni Apo Jesus. Ket sakbay nga umay kayat mo, Diyos, nga dagiti anak mo nga dapay laeng nga saan ang naitipon kadaytoy nga pagtaraknam. O Diyos, kayat mo nga danon. Patyen mi itinbaga mo, Diyos, ngayon tunog pakumbaba kami nga pausa. Iti kinakapsut mi, ket ilaok mo to data panakabalin mo, Diyos. And that divine power will work in us. Dagiti amin kadin nga sawan mo. Dagiti amin nga kangkantami. Dagiti amin nga karkararan mo. Isulayo mo, Diyos, iti buklen ko nga. Dahil padamag mo nga kayat mo ibaga. Kadagitoy nga anak mo, ket kayat mo usahan. O Diyos, bendisyon dahil itong eleksyon mo. Bendisyon digiti kakabsat nga kadwami nga naraday. O Diyos, bendisyon iti iglesia. Bendisyon iti Sabbath school ni intindihan. Pagyaman kami, tadilingig mo digiti yung kararag ni tinaganak ng Jesus. Amen. Ito numayang alawas kabsat. Adalin tayo itong dayjay mauding eleksyon kada ito'y nga quarterly tayo, making friends for. Nga po Diyos na matay tayo. Again, happy Sabbath. Happy Sabbath.